Bu kecil pisan. Iya bayi Sogon, bayi Sogon. Hah, Shogun aja udah kecil nih bayinya. Iya. Anakan Shogun guys. Kasihan ya, masih nanti amit ya lo ya Robi. Makannya apa itu ya Bu ya? Nggak tahu. Kecil banget. Khawatir ya lo. Niwatir, ya ampun. Apa nggak dimakan Pak? Itu sama yang lain Pak? Ah, semoga nggak dimakan. Guys, aku baru lihat ya anakan Shogun langsung gitu ya. Kecil pisan. Kalau Abah mah udah sering ya. Kalau udah ini dia udah biasa. Iya, iya Bah. Kecil. Siap.